Ar dìleab dhìneartach. Ceart ma-thà, a chlann. Duilleag 83. Leugh seo a-mach thusa. Bho thoiseach eachdraidh mhic an duine, tha daoine air iongnadh a ghabhail ciamar a tha feartan air an sealbhachadh bho aon ghinealach gu ath ghinealach. Thoir seo sìos, DNA. Sin agaibh an gille as miosa san sgoil. Mar chreutair smiogaideach, feòlach, greannach, dorch, a tha air ùr dhùsgadh às an uaimh, thig e a-steach an seo gach madainn. 'S e rud nach fhaigh a dhàsan gu bheil a dhùbhlan 's a dhòigh 's na daoine aige as fheàrr riamh. Ach dè bha sin? Tha iad ag ràdh gu bheil beagan dhe sgeulachd mar-thà air a sgrìobhadh sna ceallan as lugha nad bhodhaig. Tha feartan nan daoine a thàinig romhad ann an smior do chnàmhan, cho gaisgeach no gealtach 's a tha thu. Dh'fhaodadh na ceudan bhliadhnaichean a bhith eadaraibh, ach gur e miotadh cluaise no camadh sròine do shì-shì-sheanair a fhuair thu. Tha na ceallan DNA mar bhleideagan sneachda, is a' cur is caitheamh chinn, thig air criosa am follais. Bheir mi na sùilean asad. Mac 'ic Eilneach do Chlann Mhaoil a bh' innte. Tha a laigse na ubhal, coltach riuthasan a thàinig roimhe. Tha e measail air bagairt, meàrladh is droch chiall. Gun fhios do dhàsan, tha duais eile o dhìleab Chlann Mhaoil a' leantainn ris. Aig freumh eanchainn, tha rudeigin dorcha, dùil air dùsgadh. A h-aon, a dhà, a h-aon, a dhà, trì. A bheil thu ga fhaicinn? An mac-thìre dubh sin. Am mac-thìre dubh sin. A bheil rudeigin an sin? Tha fhios agam gur e thusa a rinn seo. Mise? 'S tusa a rinn e, thug thusa beò e. Tha thusa a' fuireach an seo. Càit a bheil e a-nis? Seo an uair. Tha e a' tighinn. Ruith! Duilich! Tha mi duilich! Cha dèan mi càil dona a-rithist. Tha thu anmoch. Je me couche. Tu te couches. Vous vous reposez. Il se couche. Il se repose. Elle se repose. Il se couche. Elle se couche. Tha iad ag ràdh gu bheil beagan de sgeulachd mar-thà air a sgrìobhadh anns na ceallan as lugha nad bhodhaig. Ach sgrìobhaidh tusa an còrr dheth.